Объятия, теплые воспоминания, искренние поздравления. Так прошло мероприятие «Ömürden ilhamlanğan icatkâr», посвященное 85-летию крымско-татарской писательницы Урие Эдемовой. Вечер-встречу организовала гостеприимная библиотека имени Гаспринского. Поздравить юбиляра пришли журналисты, общественные деятели, артисты, поклонники творчества и коллеги Урие hanım. Men bellesem, Uriye apteniñ edebiyatımızğa qoşqan qoşqan issesi bek yaman salmaqlı em de büyüktir. Neçün dep aytsañız, men onen endi mına yarım asırdan berli tanışım, em de edebiyat meydanında beraber yüremiz. Men yaş olıp endi ikâyeler yazıp başlağanımda, olar endi at üstünde ediler. Lâkin men endi egerge tırmaşqan Müelliflerden biri edim. Nu, şükür Allağa, mına 50 yıl devamında men de bayağı yeñişlerge iriştim, lâkin Uriye aptege yetmek bek yaman qıyın. Onıñ ikâyeleri episi ömürden alınğan, ömür levhalarından beyan etilgen, episi mına böyle teren mündericeli ikâyelerden dep men er vaqıt sayaman. 38-nci senesi doğğan nesil edebiyatımızğa büyük temel qoydı ve edebiyatımıznı yañı nefesnen, yañı üslübiy nelerinen seslendirdiler. Uriye apte de şu sırada edi, özüniñ yazğan eserlerinen eñ esası qadın-qız obrazını kösterdi. Uriye apteniñ doğğan, yani yaşağan, 85 yıl yaşağan devirini köz ögümizge ketirsek, 1938, 2023 senesi. Yani bu, bu tarihnı añar ekenmiz, nice halqımızğa musibetler başına kelgeni, qarsambalardan keçkeni şu anda keçe. Yani bu insan yazıcı olaraq milletimizniñ şu taqdirini, is-duyğularını eserlerinde aydınlatır eken, er bir qaramannıñ obrazında bu tarihnı da yaşatıp keldi. Каждый присутствующий на мероприятии выступил с теплыми поздравлениями и поделился воспоминаниями. Не обошлось и без музыкального подарка. Творческий вечер украсил всеми любимый Асан Белялов. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, Ey güzel Qırım. Урие Эдемова – автор более 300 произведений, среди которых «Baş yazısı», «Qırmızı gül», «Nişan yüzügi» и множество других. Она признана первой крымско-татарской женщиной-романистом. Ей 85, но ее неиссякаемая энергия и оптимизм, мощь и сила духа вызывают восхищение. Elbet, böyle baqqanda menim yaşım endi bayağı bar. Men kimerde bir yaşımnı sorasalar aytam da, sağıma, soluma baqam. Baş, güya ki maña başqası içün aytqan kibi kele. Elbet, insannıñ vucudında bu yıl, keçken yıllarnıñ tesiri, olarnıñ izleri biline, amma yürekte bilinmey eken. Yürek daima birday urıp tura eken, birday arz-avesi bir ola eken ve o deñişmey eken.